Baldwin and family. Mr. and Mrs. Alan Andalio and family. Mr. and Mrs. Arnel Hopalar and Riolita and family. Mr. and Mrs. Domingo Reintegrado and family. Mr. and Mrs. Gerard Reintegrado and family. Mr. and Mrs. Erickson Andalio and family. Mr. and Mrs. John Kiton and family. Mr. and Mrs. Reynaldo and Verena Galanco and family. Mr. and Mrs. Rogelio Rubang and family. Mr. and Mrs. Estrella Selva and family. Liliber Remular and family. Intaymet nga rod kag kadwayan dagiti sumaganad. Amin minatay tayo. Bernardo Remular, Juanito Dasiego. Costo Bravo, Maria Bravo, Romeo Selva. Alejandro Rubang, Arsenia Rubang, Rigi Rubang. Andrea Cardona, Severino Cardona, Nena Cardona, Corazon Cardona, Rizalino Cardona, and Rebecca Guanzan. Domingo Kiton, Salvacion Manzano, Gloria Kibuan, Virginia Barrientos, Charita Querido, Johnny Kibuan, Reynaldo Atiesa, Dorocha Atiesa, Rosemary Andalio. Segundino Reintegrado, Tomasa Reintegrado, Roger Galanco. Hermenio Mangayayang. Reynaldo Atiesa and Doreta Rubang. Benito Magpali Sr., Francisco Magpali, Anasita Magpali, Mabema Magpali, Daniel Magpali, Romeliano Magpali, Aurelio Balvin, Jason Balvin, Jamie Ramos, Fatima Ramos, Seb Ramos, Anastasia Ramos, Rosario Ramos, Salvacion Gakutan, Erenio Pascua Sr., Caridad Pascua. Umakdar tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat rambakan tayo ti panakailagip, ti piyesta ni Apo Santa Lucia, may sa Birhen ken Martir. Pinili na tinagtalinaad nga nadalos para ken ni Apo Diyos. Iso dahil iti nakamartiran na. Gapo ti pamati na iti Diyos, nga binaybayan. Ket nauram isuna, inroromanda isuna, gaputan na kayat nga ibatan ti pamati na, maaddan tayo kumati na kung nagapamati ti Diyos, babanti pa nang ibabat ni Apo Santa Lucia. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managaya.
Sika na ibaondap no paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makannawan ti ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kumararat tayo. Ipaay mo kad apo tani Santa Lucia a Birhen ken martir. Tarabayon na kami babaan tinagloryaan na panangibabait na. Iti kastada kami amang rambak. Dito'y daga ti isiserek na ti agnanayon abiyag. Kasta kumamet a makita minto ti gloryana sa dilangit. Gapuken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Pinagsantuan na Diyos ti Israel, ti Apo ng isalakan kada kayo, kunana. Siyang ti Apo a Diyosyo, ti mayat ang magisuro kada kayo, ti pagimbagan nyo. Kaya mangidalan kada kayo, itarumbeng pagnaan nyo. No ipangag yun ako dagiti bilin ko, nawadwad ko ti bendisyon inawat yo. Kastiwae ka di mamagaan, nagbaligi kayo akas ti panagtulit ti danluyon iti igid ti baybay. Kas kumakadagiti, darat, ti kaado ti kapututan nyo, jak kumay palubos, ang madadael da. Dahito'y pisao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Si asino man na sumurot ken ka, o apo maadaan ti silaw ti biag. Sa sino man ang sumurot yung ka, madaan. Nagasa ti tao adi may pangag iti pamagbaga kadagiti managdadanes. Madagdakdakes adi matulad ti arami dagiti managbasol. Ket di makikampon kadagiti mangrabrabak iti Dios. Pagragsakan na ti di basbasaen ket ututuben ti linteg ti Apo iti aldaw ken iti rabii. Ako magtaan ti silaw ti biag. Mayari iti kayo tinaimula iti igid ti waig. Kanayo nalalangto dagiti bulong na ken agbunga iti tiyempo na. Agbalay iti amin nga aramid na. Si asino man na sumurot ken ka o Apo, madaan isilaw ti biag. Saan nakasta dagiti magdakdakas, kasdala taep amay taytayab no agangin. Tatarabayan ti Apo dagiti nalinteg, ngem pukawen nati agnanayon dagiti managdakdakes. Sa hindi naman na sumurot ken ka o Apo, madaan isilaw ti biag. Kontek ti biag. Anak maniki ayat taisu kita get ti biag. Di sau di yusaku suruten tayo si bukudno taisu tibagnos tayo tidalan ken ti kinapudno. Ti Apo at da kumakada kayo? Ti pan na kay waragawag tinasantuan na ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Sinarita ni Jesus dati apangarig kadagiti adalan na. Intundum tenday tang aldaw mayarig ti pagarian ti langit iti sangapulo a babbalasan anangala kadagiti pagsilawan da tapno mapandasab ten tinubyo.
maag ti lima, ket masirib ti dadduma. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da ngam awan reserbada alana. Ngem nang itugot dagiti masirib, iti pagkargaan, anapno iti lana, malaksid iti adda kadagiti pagsilawan da. Gaputan naladaw, ti isa sangpet tinubyo, nagtuglep dagiti babbalasang, ket nakaturog da, iti tenga ti rabii, adda nagpukaw, addan tinubyo, umayo sabtenen. Bimaringkwas dagiti babbalasang, ket insagana dati pagsilawan da. Ikanda kami man iti lanayo, tama iddepen ti silaw mi, kino na dagiti maag ka dagiti masirib. Saan insongbat dagiti masirib? Amangan no awan ti umanay a para kada tayo amin. In kay lagumatang ti para kada kayo. Napangarod gimatang dagiti maag iti lana, ngem bayat ti kawanda, simmang pet tinubyo. Kimmuyog kenkwana dagiti nakasagana a babbalasang ket simrek iti pagbudaan ket nasirraan ti ridaw. Iti saan a mabayag, simmang pet dagiti maag. Apo kinunada, pastrikanda kami man. Ngem saan kayo met nga amam mo insong bat tinubyo. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, agannad kayo nga rod, tadiyo ammo ti aldaw. Agsagana kayo nga rod, tadiyo ammo ti aldaw wenno oras. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dahil ti may kaiken ka, O Kristo. Good evening. Tatata magagara tayo ti gadget, TV, cellphone, tablet. Uray siya na daduma. Kajay kwarto na daduma da TV. Da pa'y gadget no awanti no mayroon na nga dahil uray bas-basa no daduma nakalukat na tama dahil TV. Uray na kahit kabasaan. Una dahil ito'y paikat kalakay ko nagagduman, kasla madlaw ko paikat nga nakusasaw, di ba nagkit-kita ko, natingatan ang kalakay ko. Nagkapsutan. Nga nagagduman, makita dito eh. Uray no, agtintinisak, kaslahan ko pa'y malasin no sino di jay kaay-ayam ko. Nagagaramag nga tanak, kagasampay mo ta, uray di seminaryo, agbas-basa kayo, aging gana ti ang reading glass ko, kung kayat nga, agbaling nga dependent, aging gana nga nawabalbaling kajak usaran ng kapilitan. Wen, no daduma, imagine nyo, ada giti kakabsat tayo nga bulag niya. Mas ano ti pa hala ko man iyan ako. Di mo pa nakita na niya itsura dananang kinitatang mo. Di mo pa nakita na niya itsura ti kakabsat mo. Di mo pa amuno niya tinalabaga, ang niya ti kolor. So nga may alata kanyada, may magkag kanyada ta, handang masapol kag papudawon nga kasla kanyayo ta, nang makikita yo taropa yo nga nangisit ka sabon kay nga sabon. Kasla lagakas ti nangisit haan mo ta. Anya dagiti sakit ti mata. Muna, da kami ati sakit ti mata kanyami ka amumi nga agasan no mapulingan ka ikas diya mo dijay bado mo ko punggaga mayamot. Di mo pa amoy ti agas na punggaga. Puyutan yun kasi amuyuhaan. Kanatamot doon, napulingan lang yung ubing ka. Hindi gatangan ti, hindi ka, ipahikat ti jerok. Natayo ako, uri ka, bisil wun, ho. Kuton, nung urunan no, dati kuton nga dati nangisit, nagsakit na mata. Ano pa napalasan na dati, nakuton ti mata nga. Nagsipsipul kay ti bayamas, nang urunan dati kuton ti bayam. Nagsaniit na mata. Dayay. Nya na kati sakit ti mata, bapulingan. Nga lumakay bumakit, agkatarak. Yan, agkatarak. Masulatan. No, lumakay bumakit, nagdiabetes yan, narigat to nga makakitan. Nagado na kiti sakit ti mata. Amo yun ni Santa Lucia. Isuna, birhen, balasita, balasan nga napintas. Kaya po kayat nga asawaan ti emperador, ta napintas ti mata na. Yasawa na ti emperador han na kaya tapaya kuna di emperador asawaan ka agbalin ka nga nabatnan no lipatem ti pamatim nga kini Apo Jesus hanga kayat ni Santa Lucia
Iso mating kastada, kini Santa Lucia, sinuat na di inikat na di mata na. Napangkay na kinisa di Santa Lucia nampay. Makita yun ni Santa Lucia nakaigganti, ti aladawan nakaigganti mata, dapat nakawan mata na. Sada pinuuran iso nga nangisit. Kitiga ti nagmartiran na, gapuday jay, haan na nga inibatan di pamati na, gaputa, nakayat nga, may gumana nga may asawa la, ang temperador nga milipatan na di, ang nakinaya. Kaiso na ti patronize dagiti adda sakit ti mata na. So nga adda sakit ti matayo, nagkusa-kusa sa uta pa nagkita yo, yung kayo di Santa Lucia, napigsa ti panangibabaat na. Na kumakapsot ta matamon ingkad dyan. Na medyo bangking ti kita na tamatamon ta nagkusilap ka, ingkad paagas idyan. Na tila makitkitang ti padang nga tao kadakas. Hamo maapresyar ti nasaya at ingkad dumawat ti Santa Lucia ka, ibabaot na ka, maagasan ka. Uwan, di pa nagkita na patid. Nang nasaya at natin pa nagkita tayo laang na dito external. Panagkita ka na kayo, nagsisingpot kayo, kinagado kayo mo. Nandiyak amo ano, niya kinarakaran niyo mo. At papana tayo mga agmamanok. Uwan. Uwan, natin makita tayo ka external maya. Isugarod nga, agpapintas ka, agpagwapo ka, agpapudaw kayo, anya pa dagiti kayo, agpasiksi ka, external day dyan, roar day dyan. Ngam na may mayat lata, nohaan laan na ti panagkita kada ito'y mata. Amo yun ni Apo Isus, ti kapintasan, niya ito Santa Lucia, ti panangibabaot na, maagasan ti mata, ngam dati external, physical nga mata day dyan. Ngam ti napansin niyo pa. Parke. Kitaan tayo pa'y ami. Wala, kumita kayo. Usarin niyo tamatay, kitaan tayo nga ro. Nagsardingan, kumita kayo magkanyo. Di makit kita tayo na saya ato dati matatayo ka na salon at physical ti makita na niya. Makita na yung sa balilaan no kung kuna tayo ano ni Santa Lucia ka dati physical nga matati agasan na napinpintas no ti na spiritual ang matatayo ti maagasan. Kasano day jay no ti isusuot tayo nga mata ni Apo Jesus. Eso na yan, na espiritual, di pa nagbiag mo, di pa nagkitam kinkapsat mo, at panagkitam nga manangaasi. Napadasan nyo nakarin na ti kaasin? Wala po. Anday tayo naasyang kayo iti sa balian? Wala. Pag alam ko mo nagkukurot di manok mo, ha? Ngoy-ngoyan ka, masyang ka. Di asong nga manganin, masyang ka. Nang medyo ka arubang ti umututang, ngay! Naglaing ka kitay, nawang pa'y asin mo. Apa yung masyang ka di aso, masyang ka di manok mo, napay ni kaarubang ka, pawan asim. Makita mo, ay naglumag ka, di ba? Kala nagrigat ko mano detay. Borisak mo dagduma ka, damo bias ko. Taapaya, ti pa nagkita, at dagami nagitay, gaputa padi ka kami nagduma, adu mo nagitay, mayat mo. Apo, tulungan na kami man, awan ti isaan ni. Wala nagmayat, dinamdam mo ikat. Hindi ko kuna na di para luto may, apay hindi kam apo. Taapaya, hindi ko may nagpay so pinalpaliyo ko isuda nga, agiina. Taga masilag sa dagito. Apo, kanda kami manti isaan may, nigatagam day ko yun, taltalo nga mansanas, dogasota, dawa, isaan may, agpay sumot, idya ka muna, palpala mga dawon no saan, marurod mo diri nang taapaya, apo nakamaksipil daman, nakapurpuraw majiro pa na. Di pusok maasyan, nami dinakitak, di ba nagkitak kanya da nga, nagmamaya mo takiday da kada. Kuwanda, marurod ka ba? Di mo na yan agapan di dyan asik, kinji makitkitak. Kasi at nijak tupay ang make awan tupay igatang kumati kurikor ko tarupak na dati. Galang hindi jay wano duma, apektaran na di makita tayo, di jay puso tayo. Hala ko man naglukmag. Kung may dumawa. Dinindan yung man antay. Di ka lang makadagdagan na yan. Nga sa mo.
Baliw nga ron, di pa nagkita ang kinigirit na. Nang mo makikita siguro, maasyang ka ha? Katik bagbagana, no ni Apo Isus, ti alaon tayo ti matana, haan na nga kitaan ti external na katatao tayo. Ti kitaan na, day jay ti ipangkita na, day jay puso na non asi. Isugor nga po na dito may ibasa tayo, ni Jay Salmo Responsorio, ti agtalaking kawa, kumaadaan iti silaw. Ti silaw, iso nga Lucy. Lucy, ti Lucia, kahit nang sa moonlight. Lucis, amuyo ti Lucis. Hindi ka na sinjam ka, agsilaw, ha? Lucis, Lucy, si light. Isungarod na silaw. Kinudad duma, uwan ti panagkit-kita tayo, external nga mata tayo, physical nga mata tayo. Maibasar mo dad duma. Ngam ni Apo Isus ti surutan tayo, na daldalos na di puso na iso nga dawatan tayo nga kung kunan na nga, di ko mamata na, iso ti isuot tayo. Tapno kita, di kabsaat mo nga, addaan ti asi, addaan dungo, addaan panangipatal, addaan ayat, addaan konsensya. Dahil nga tinapatpatid kanya tayo, taludad duma, katila pa nagkita tayo, diyan dati physical na mata tayo, duma apektaran na. Daw may karuling gibalayo, gaputa, inya na ganan. Paskuan, kung na kita ilang maagduduoy mo piman mga saka-saka, singkaw! Ano umay mo dagatay barangay officials na daray, sige, dahil kaya balay, ako, mabayin ka mo dyan sa nagasod, gaputa nagaduta. Kapaya nga di pa nagkita ka sa bali. Di maadakas dyan ang dumaada bayas na. Gapo dito yung physical na mata tayo. Kati ibagbagal na dito eh. No kung mano di mata ni Apo Jesus, ti isuot tayo, addaan asi. Han na nga ibilbilang, han na kitaan ti tao, nga addaan bayas, kadwaman, kabagyaman, napasaktan na kaman, unaan niya man tinaaramid na kanya. No ni Apo Jesus, ti panagkita na ti tao, at daan asi. Kada diya kumamot kanya tayo. Kalaki ni Santa Lucia, kuning sakripisyo na. Nang diya kumamot tilawag, ti panagkita iti kakabsat. Nagmayat ko na ti panagkita tayo ka, at daan ayat. Makaayaw kayo makitaan, diya mo Ada siguro linutuyo. No awan data, sigurado awang kay mana. Taan nga, di pa nagkita ang ginikabsat mo ka at daan asi. Imbes nga gibagbagin ti pampananutan kas anong natulungan. Panunutan man no da puso ni Apo Isus tinda ka nurumwar ka di balayo ka hanlang ta bagbagin ti pampanunutan dati rumwar ka kagapot ti panagkit-kita mo ni kapsat mo sino nga ta ti matulungan. Ngam no ti pampanunutan ka inya maitulong da kanya. Nga po umay da kita sa sagon yan kay ikan na kami mamapasig nga dawat. Anya nga tati iwaras da. Kuna ngarod ka, wala da kita'y dagajay tagadyayan ni. Nadamot ag kritik-kritik ka dagitay ag tuturay. Takapitan, ta siyempre no, among takapitan no panag-aayuda ka, nagdakkel di basol na, agraman tanod ha. DHW. Dagita sa sangkon niya, dagita mamayor. No, nagdumag ka, ti panagkit kita, dagiti tattao ka, kritik da nga kritik, di na ti mayor ka kwa, di mayor ni ka. Salud-sudat mo iti tao, iti kabayag mo nga tao ti lubungan, anya mo tinaaramidam, iti ilim nga handa din ang udawat. Ginagtrabaho ka lang para iti ilim nga handa ang dinawdawat. Agikap tayo, siyempre atay inayaban da ka. Di nga handa ka nga inayaban nga inaramid mo. Kala ko madiyay, rangtay lang nga nagbasit, noon maigalis, di ubing ka, kalyamon ka sakbay da nga maikaglis, gapot adda puso, makitam ka madi, adda na aramid mo, uri basit laan, gapot adiyay, panagkitam ka, dagiti tao ka nasayaan. Diyay man ti birbirukan na ti kina-Kristiyano tayo, kakabsat ta, uri kung kuna tayo, Kristiyano tayo, uri niya ti pampamati tayo. No, awan ti puso, awan ti panagkita ni Apo Isus, ti puso na kadagiti tao, awan tulat ka ti panagbalbaliw. No awanti ayat kala ko man ni ama ti pamilya. No awanti napudno nga ayat ti panagkita na pamilya na no haan na nga maipokus dayta nga pamilya dadapi tulak ta. Iti ka ano ba? Anya ti makitam nga nasaya nga itulong mo. Anya ti makitam nga nasaya at no pagsayaatan nyo nga agkaaro ba? Di dyan mo lang ti damdamagan na. Tauray ni Apo Jesus mat ay ni Santa Lucia at gapota iso tilawag. Di dyan mo na
na nalawlawag na espiritu na panagbiag tayo, ti panagkita tayo mo dahil ti physical nga mata tayo, lumawag mo dahil ti kakabsat tayo. Tinakarigrigat nga aramid, no nasipngat, nadapuling na ta na espiritu nga di mo na napulingan ka kang makakita. Boy! Kano napulingan dyan na espiritu nga panagbiag mo, tila makitkita kinkabsat mo, dahil tayo kamalingan. Nagdatao nga kasi nga daytay umay kanyang ti ibagana di madikan niya na nga awan to may chismis nan say nga imay na nagipulungan isa antumot ti dakas ti kanabuba no kasi di tao something wrong ti spiritual nga panagbiag adda madina gina spiritual nga panagbiag adda puling na ngam ti makita na ay ma-appreciate na mo tinasayaan mari na mo tinasayaan ay kinalawag di gina spiritual nga panagbiag na buwan kakabsat, dawatan dayo kin Santa Lucia tatatapyas tanahan lakad di angan iti physical nga matatayo, ti madalusan, di ko man na espiritual, tapno rumwar. No makitam ti pagsayaatan ni kabsat mo, no maadaan asikin pamakawan, sigurado na bintas di na espiritual nga matatayo. No makita tayo dahil awan ati agrigat nga kaaroba tayo, awan ati agbisin nga kaaroba tayo, awan ati kakaasil kaaroba, awan ti magumdawayan nga kaaroba tayo. Alasapay kung matalawagan na tayo mat, di grasya ti Diyos, ti banang ibabat ni Santa Lucia, haan lang nga ti pisikal, no di kat ti na espiritual nga matatayo. Panagdaton, nagtugaw tayo. Kumararat tayo kakabsat nga datayo kin dagiti adaton tayo makaayo kumahay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti ako atin namatay ti adaton dagiti ima. Ket may paayo pa kay dayawan ket pakayuyan dinatan na. Ken kastamat kapagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na.
Apo makaiayo kumakyan ka daytoy daton mi kasmet ti pan nakaiayo iti day di pa nagtutuok ken ipapatay ni Santa Lucia iso aday dayawin mi ti panangrambak mi iti daytoy a sakripisyo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo Asa ko mamet. itag-ayo dagita puspuso yon. At dada si katagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May daya ket rumben. Pudno unay may karigat rumbeng anong migat patay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo nasantuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios kani Santa Lucia anagasat a martir mo babaan ti panangibukbok na iti dara na impakita na ti pamati na ken ka ket tinulad na ni Kristo kastapay nga impamatmat na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo tapag balinem analagda dagiti narasi ken nabilag dagiti nalapit tapno agpaniknek da nga agpaikan kada po ken Kristo nga apo mi anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ditoy daga daydayawin mi tadayag mo ket konami adi agsarday. Pudno unay apo abiig ka kinasanto kat si katigugwayan ti amin a kinasanto dawatin mi ngarot ti paaymo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Astamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminam kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itingarot pa nang ilagip ni ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo titinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka taym paay mo ama ikari kami nadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami ang makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo
Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa nga lubungan kat parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pang met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten ni apo tayo paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyad. Kat magiranod kam to. Kenenggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit. Dayaw kumakinakan mo. Lumteng kumakipagayam. Matungpal kumakinakan mo. Dito'y lagaras kayami. Itbel padakandal na ito'y ti kaninbi ti patinayon nga daw. Pakawanan ti basol ni akas may pamakawan ni. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami paybayan manukot ti sulisyo isalakan na kami katirakes. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namain mi. Ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuang tituray, ti panakagalit yan dayaw, ti agnanayon na nito sa O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan. Nurigat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. kasako namin. Di paay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada tayo ni kapya. Kadagiti basbas ulti sa ngalubungan, mga asikaw, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangika, kadagiti basbas ulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangika, kadagiti basbas ulti sa ngalubungan, iten kada kami ti kapya, iten ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyan may karing may kanya. Yan di ka sa sobrang may bagtuntoy kararuwa. Ikaw
dagiti mawaw. Lasyang panagapo, dagiti dagang, tagnagilayan mo, di may parigang, di ayak ti Diyos, itay rambakan, grasya na asagun, pagraramaran, tay sugid yan, angin ang gapang, rigat ken namay, Diyos pagkamangka. Kumararag tayo. O Diyos, binalangatan ni Santa Lucia, iti baet, dagiti sa santos mo, gapu ti kinaberhen, ken kinamartir na, ipaay mo ka di tababaan ti bilag, ti papat, na ipaay ti Eukaristya, parbikan mi asi tuturer, dagiti amin adakes, ket maragpat minto, tinailangitan a gloria, gapu ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken kay titimpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Bendisyonan tayo dito nga apit tayo. Kas pagyaman iti Diyos, kadagiti parabor nga ipaay na, ti iglesia eroknoy na kang runaan unay ti Santa Amisa. Ngem ti panagdayaw, ken panagyaman nga yebkas ti nasanton Amisa, mabalinmet nga aramiden, uray ti anyaman na pasit ti aldaw. Tapno maigunam-gunam kada tayo ti panagyaman tay, adi agsarday, idaydayaw tay marut ti Apo, iso nga nang parabor kada tayo manen, kadagito'y baro nga apit, kas panangidaton ni Abel, kadagiti mununa nga apit ti daga, kas tamet kuma, nga adalin tayo ti mangibingay ti apit tayo, kadagiti makasapul a kakabsat tayo, tapno makapudno tayo, akas anak ti ama, anaggapon dagiti amin nga imbag nga aramaten tayo. Kumararag tayo, O Diyos nga Apo mi, iburay mo kad ta bendisyon mo, itinarway nga apit nga aggapo iti todo, ken iti ngato, ken ti kinatabati daga. Agyaman kam ken ka, gapo iti manayon nga ayat mo, ang maipakita, dagito'y bunga ti daga. Dawaten mi ti asim, tataginayunem kuma, ket paadwem, dagito'y asagot nga inted mo apagbiag mi, ket sapay kuma, tada kami apinatgam, kadagito'y tartarigagayan mi, ikantami kuma adi agsarday tapanang nga asim, ket agdalyasat kami dito'y daga nga aglaklak-am, kadagiti imbag na ipapaay mo. Ket agturong kami, ti panakaranod, dagiti agnanayon nga imbag sa dilangit, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta pamamit ken Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Bagarabi tayo amin, Apo. Basta ken ka.